Deuteronomy 34, verse 9. Deuteronomy 34, verse 9. Now Joshua, son of Nun, was filled with the spirit of wisdom because Moses had laid his hands on him. So the Israelites listened to him and did what the Lord had commanded Moses. I want to talk to you quickly about understanding the power of impartation. ukuqonda amandla okukhuphela. Now the Bible says iBhayibhile ke ithi Joshua, uYoshua the son of Nun, unyana kaNuni was full of wisdom wayegcwele ubulumko because Moses ngokuba uMoses has laid hands upon him. wabeka izandla zakhe phezu kwakhe. What makes him to be more successful Into emenza ukuba phumelele ngamandla in his ministry kulungiselelo or lwakhe in his leadership? nakukhokhela kwakhe. The Bible says it was the laying hands of Moses. iBhayibhile ithi kungekuba uMoses wabeka izandla kuye. What was Joshua's duty Yayintoni umsebenzi kaYoshua when he was under Moses? ngoku wayephansi koMoses? Joshua used to sit uYoshua wayedla ngokuhlala in the door of the tent ecangweni okanye emnyangweni wetente and wash the hands of Moses. In all thy getting, kuyo yonke into oyizuzayo get wisdom. zuza ubulumko. Upon education, Ngaphezu kemfundo you must have wisdom. kufuneka ube nobulumko. People with wisdom, Abantu abanobulumko they do exploit benza izinto ezinkulu because it's not education ngokuba ayiyo mfundo that takes you to the next level. ekwenyusela phezulu, Is to have something unique. ukuba nento eyahlukileyo, Having wisdom, ukuba nobulumko something that people they don't have. abanye abantu I abangenayo. pray Ndiyathandaza that it must not be your goal ukuba mayingabe into oyifunayo to show people what you can do, ukubonisa abantu ukuba ungenzani, but it must be your goal to make an impact. kodwa mayibe ngumnqweno wakho ukwenza umahluko. Don't go with a status, Suhamba ngokuthanda ukuba negama, but make an impact kodwa iba nomahluko because you owenzayo are full of wisdom. ngoba ugcwele ubulumko. Bible says, and Moses laid hands, iBhayibhile ethi uMoses wabeka and izandla the children of Israel futhi abantwana bakaSirayeli followed Joshua bamlandela ke uYoshua because of Moses. ngokuba uMoses. The greatest mistake in life Impazamo enkulu ebomini is to follow someone ngokulandela umuntu who doesn't follow anyone. ongalandeli umuntu yena. Cannot be effective Awukwazi ukuba namandla ahlukileyo if you follow no one. ukuba awulandeli umuntu. Follow effectively Landela kakuhle and you will lead effectively. uzawukhokhela nawe kakuhle. Joshua became effective uYoshua ke waba nento eyenzeka ayenzayo because he had wisdom. ngoba wayenobulumko. How did he acquire wisdom? Wabuzuza njani obubulumko? Not by reading. Reading will open your mind. Iza kwenza ingqondo ivuleke But God ukufunda, gives wisdom. kodwa nguThixo onika ubulumko. Information will give you exposure. Ulwazi luzakwenza kuvulekelwa, But God kodwa will uThixo give you wisdom. uza kunika For ubulumko. the Bible declares iBhayibhile yachaza the beginning of wisdom isiqalo sobulumko is to fear God. ukoyika uThixo. It's not just the laying hands. Ayokubeka nje It's izandla, an impartation. kodwa kukhutshelo. We don't just lay hands. Asibeke nje izandla, We impart siyakhuphela grace, ubabalo, success, impumelelo, prosperity. impumelelo. Lay hands Wabeka izandla, and wisdom come. ubulumko bafika. Sometimes you won't fall. Ngamanye amaxesha uzuwa, Not everyone that falls. ayingomntu wonke wayo. The woman with the issue of blood, Intombi ayinethombe legazi he touched Jesus wachukumisa uYesu, and he never fell. kodwa zangawa, But Jesus fell. kodwa uYesu wefa, Virtue came out. amandla ephuma. Can I prophesy? Ngingaprofeta na You are moving to the next level in the name of Jesus. uyakibanga elitsha Lift ngegama up your likaYesu. voice and shout hallelujah. Uthi hallelujah. Doors open for you. Ingcango I say ziyakuvulekela. doors open for you. Ingcango I say ziyakuvulekela. doors open for you. Ingcango Lift up your ziyakuvulekela. voice and shout yes. Khwaza uthi Shout yes. hallelujah. Khwaza uthi Say, hallelujah. oh God of Yithi wisdom, Thixo obulumko.